Groba Aquatics'ten herkese merhaba arkadaşlar. Ben Batuhan. Yepyeni bir videoya daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün Gökhan Tıknazoğlu abinin evine misafir oluyoruz arkadaşlar. Bu evin özelliği birçok farklı lokasyonda birbirinden farklı birçok akvaryumun bulunması. Gökhan abi zaten kanalın eski takipçileri bilirler. Son 7 yıllık kanalın tarihi boyunca muhtemelen 5-6 tane projeyi kendisiyle gerçekleştirdik. Ben de bu projeleri bu video boyunca sağ üstte çıkan kartlar bölümüne koyacağım. Beraber yaptığımız röportajları veya deniz akvaryumları ile ilgili olan içerikleri bu kartlara tıklayarak sizler de izleyebilirsiniz. Her zaman olduğu gibi bizi misafir ettiğin için çok teşekkür ederim Gökhan abi ve YouTube kanalımıza hoş geldin. Ben teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz. Beni bu şeyle onurlandırdığınız için. Eyvallah. Haydi daha fazla vakit kaybetmeden arkadaşlar bu evde bulunan akvaryumlarda Gökhan abinin rehberliğinde bir tur atalım. Ne akvaryumları var, hangi canlıları besliyor sizlerle birlikte onlara göz atalım. Ev turuna geçmeden videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi ben kamera arkasına geçiyorum ve yanımda görmüş olduğunuz büyük, bana göre devasa deniz akvaryumuyla ev turuna başlıyoruz. Hepinize şimdiden keyifli seyirler. Evet Gökhan abi, bir numaralı akvaryumdan hemen ekranın sol tarafında görünen devasa Reef akvaryumunu bizim için anlatabilir misin? Bize tanıtabilir misin? Öncelikle tekrar hoş geldiniz. Devasa dedim de benim için çok devasa değil artık. Bize göre tatlı sucular için en azından bence devasa bir akvaryum. 150 santimde sanırım. Evet, aslında uzunluk olarak büyük ama genişlik olarak o uzunluğun genişliği değil. 150-50-50 bir akvaryum bu. Şu an dalga motorlarını, kafa motorlarını durdurduğum için su seviyesini biraz aşağıda görüyorsunuz. Normalde su seviyesi daha yüksekte. Bu SPS akvaryumu. Daha çok zaten mercanları gördüğünüz üzere akro türleri var. Çeşitli birkaç Monty türü var. 2-3 tane de Hammer türüm var. Gold ve Pink Hammer. Onun dışında geneli sert mercanlardan oluşmuş. Birkaç işte Kung Pao Chalice, Watermelon Chalice gibi chalice türlerimiz var. Bu akvaryum bu şekilde bir sert mercan akvaryumu. Onun dışında teknik olarak şey yapalım. Şurada bir fanım var. Yaz aylarında beni idare ediyor. Isıtıcıya göre çalışıyor. Akıllı prizmde ısıtıcı var. Isıtıcı probu. O açıp kapıyor. Hani 25 derece üstünde çalışıyor. 24,5'ta duruyor. O arada tutmaya çalışıyorum akvaryumu. Işıklarımız Ikigai'yi Türk yapımı, onun da reklamını yapalım. Ikigai V2 5 adet taktım. Normalde 4 adet de eskiden 4 adet V1 vardı. Fazla var diye 5 adet taktım. Sump bölümü daha önceki videolarda izlemişsinizdir, aynı. Bu akvaryumun sump bölümü için arkadaşlar başlı başına bir bölüm çekmiştik zaten. Hemen sağ üstte çıkan linkten o bölümü de izleyebilirsiniz. Oldukça enteresan ve güzel organize edilmiş bir sump bölümü var. Onun için şimdilik vakit kaybetmeyelim istersen abi sump bölümüyle ilgili. Zaten kaliteli bir içerik onunla ilgili hazırlamıştık. Yani bu akvaryumda bahsedeceğim bir yeni kullanmaya başladım. Ozon kullanmaya başladım. Ozon tehlikeli bir şey aslında ama ölçülebildiği takdirde gayet faydalı. Ozon ne işe yarıyor abi? Ozon aslında sudaki oksijen oranını arttırmak için. O3 olarak aslında. Yanında bir cihaz var. O cihazla protein skimmer'a ozon sağlıyoruz. ORP metre ile ölçülen bir parametre. Onunla da 400'lerde tuttuğumuz zaman ORP'yi gayet başarılı, balıklar için sağlıklı, suyun temiz berrak görünmesini sağlayan bir parametre ozonda. Balıklar olarak ben burada 2 tane Angel türü balığım var. Birisi Regal Angel, en sevdiğim Angel. Bir tane de arkada şu an Majestic Angel'ım var. Onun dışında Kole Tank'im var ve Clone Tank'im var. Clone Tank'imiz çok serseri. Şu an kayanın altında çıkıyor. Evet, çıktı, gördünüz herhalde. Çok sert bir balık. Tanka ekleyecek arkadaşlar 2 kere düşünsün. Ve onu ekledikten sonra ben şu an başka tank eklemem biraz zor. Scooter Goblin var. 2 adet bundan var. Onun arkasında hemen Hawkfish ve üstünde Yellow Brasse var. Scooter'ımızın diğeri de burada. Ben bir erkek bir dişi olarak almıştım da ikisi de erkek şu an. Bunlar da palyaço balıkları gibi cinsiyet değiştirme, seçme durumları oluyor mu? Bunlar da yok. Bunlar erkek ve dişi olarak. Cinsiyet değiştiren balık sayısı zaten az. İşte palyaço değiştiriyor. Birkaç tür daha var. Hani Angel türlerinde zaten cinsiyet ben en azından bilmiyorum nasıl ayırt edildiğini. Çok da öyle çift balık benim şeyim yok. Hoşuma giden balığı alıyorum daha çok. Şu arkadaşın ismi neydi? Royal Gramma Aynen, göremedik, hemen kaçtı. Royal Gramma balığı Muhammed arkadaşımızın güzel çekimleri oldu. Onları o da sayfasından paylaşır. Biz de kendi sayfamızdan paylaşırız. Bu arada arkadaşlar ikinci kamera arkasında da Muhammed burada. Kendisinden bir selam isteyelim yani. Merhaba arkadaşlar.
Bunun dışında bu tank için anlatacağım başka bir şey yok gibi. Aklıma gelen bir şey yok şu an. Bir sonraki tanka geçelim. O da yine Reef tankım. Bu tank LPS tankı ama ana akvaryumla aynı suyla dönüyor. Hani ekstra bir şey yok. Alttan ben bir boru sistemiyle ana sampıma bağladım ve oradan besleniyor tamamen. Daha çok LPS türlerim var. Hammer türü var. Torchlarım vardı. Şu Hammer mesela çok güzel bir Hammer. Biraz rengi açıldı ama olsun. Gelir toplar. Işıkla da alakalı biraz. İşte Zoa türlerim. Burada saldım. Öyle tamamen Zoa kaplasın. Kayayı tamamen kaplasınlar. Birazcık da stok tank gibi de bir şey var. Sanki ana tankta Ya. kullanmayı planladığın canlıları stokladın. O da var. Aslında kullanmayı planladığım değil de ana tankta mesela Milka türlerim çoktu. Onları buraya geçirdim. Buradan işte isteyen oldukça satıyorum, hediye ediyorum. Öyle sattığımız mercanlar da buradan veriyorum. Ana tankımı da çok tutmak istemiyorum. Ama yine de genel olarak benim LPS tankım aslında. Tam olarak anlayamadığım şey, bu tankın filtrasyon sistemi yok mu? Yani filtrasyon sistemi ana tankla mı aynı? Onu anlayamadım. Aynen, filtrasyon sistemi tamamen ana tankla aynı. Altta arkada Durso, içten Durso sistemi var. Buradaki Durso sisteminden ana tankın sampına giden boru hattı var ve ayrı bir kafa motoruyla da su basıyoruz. Yine bu tankta Ikigai V2 ışığımızı kullanıyoruz. Bu ışıklardan bahsetme sebebim de iOS ve Android uygulamalarını ben geliştiriyorum. Işıkları hem test ediyorum böylelikle canlılar üzerinde etkisini, hem uygulamayı test ediyorum. Bu da senin için bir yandan bir avantaj oluyor. Benim için de avantaj oluyor. Işık sponsorum da olmuş oluyor. Böylelikle ışıkları yapan Midlights markasına selam gönderelim. Bu tankı aynı sisteme bağlamıştım. Mobilyayı şuna göre yaptık. Altında da zaten görüyorsunuz bir boş tank daha var. Aslında bu da ana tanka bağlı. Yine kendi içten Dursolu bir arkadan ayrı boru sistemiyle bu ana tanka bağlanacak. Burada da belli planlarım var. İleride onları da paylaşırız. Belki kurulumunu birlikte yaparız. Yani tek bir SAM sistemiyle 3 farklı tankı çevirme planım var. Aynen öyle. Bence oldukça mantıklı, hoşuma gitti. Güzel bir fikir. Reef tanklarım şu an burada bu kadar. İstersen şimdi koridordaki tanklara geçelim. Evet. Şimdi de buradaki karides tankımıza gelelim. Burası biraz şu an için dağınık. Sebebini de anlatırım. Öncelikle 90-30-20'lik bir akvaryumumuz var. İkiye ayırdım. Bazen geçişler oluyor ama çok önemli değil. Sarı ateş karidesler ve PRL karidesler. Şu an formları vesaire çok iyi ama bir sıkıntı yaşadım bu tankta. Yeşil su sorunu yaşadım. Onun için zaten UV filtre taktım. Onu anlamam da bayağı uzun sürdü aslında. Yeşil gibi değildi. Su çok bulanıktı. Topraktan şüphelendim. Toprak aldık yeni. Geçecekken bir su değişiminde kovanın çok yeşil olduğunu gördüm. Öylelikle UV filtre taktım. Şu an karartma uyguluyorum aslında ama şu an açtık. UV filtreyle bu sorunu çözdüm büyük ihtimalle. Burada Aslında senin yeşil su tam böyle yeşil değil de daha bulanık, buğulu gibi bir suydu. akvaryumda bulanıktı ama fotoğrafını de paylaşırsın belki. Ben sana gösteririm. Bildiğin beyaz kovada yeşildi su. Hani burada çok bulanık gözüküyordu. Bulanıklık ben kumdandır diye düşünmüştüm. Çünkü başka hiçbir şey yok. Her şeyi çıkardım. Şimdi yavaş yavaş geri ekledik. Birkaç gün daha UV çalıştıktan sonra artık UV'yi çıkaracağım. Tekrar bir bakacağız duruma. Ona göre önümüze bakarız. PRL karideslerimiz var. Pure Red Line diye geçiyormuş. Tek çizgili. Bazı çizgisiz şeyleri de var. Onlar daha değerliymiş. Ben çok anladığım türler değil aslında. Şelale filtre taktım. Şelale filtre takmamın sebebi bulanıklıktı. Yoksa pipo filtre var ikisinde de. Filtredendir diye düşündüm. O yüzden değiştirmiştim. Şu an gidene kadar dursun. Burada da sarı ateş karideslerimiz var. İşte moslar, dipte parvulalar var. Parvulalar bayağı tuttu, sardı. Hedefim tamamen bahçe şeklinde yapmak aslında. Güzel bir görüntü olur diye düşünüyorum. Yani karides tankında zaten bu kadar. Başka bir şeyimiz de yok. Karbondioksit veriyor musun? Karbondioksit kullanmıyorum. Hani sadece bir ışığımız var. Yine Midlights yaptı ışığı sağ olsun. Yalnız ışıkların bu bacaklarını, metal ayaklarını da ters monte etmek oldukça güzel bir fikirmiş. Daha önce hiç aklıma gelmedi ama böyle raf olaylarında güzel pratik bir çözüm haline gelmiş. Eline sağlık vallahi. Yani normalde cam üstüne konuyor ama çok yakın olduğu için yukarıdan daha güzel performans alırım dedim. Öyle. Valla bu çok kullanmak mantıklı istedim. geldi. Benim acayip hoşuma gitti. Onun haricinde aslında benim hobim olarak model arabalar da var. Duvarda Hot Wheels'lerim var. Altta arabalarımız var. Biraz dağınık. Normalde bunları toplu tutuyorum da bu ara buraya bakım yaptığım için dağınık duruyor. Böyle arabalarımız da var. Hobi sonsuz bizde. Her şeyin hobisini yapabiliyoruz. Her türlü hobi itinayla yapılır. Hobi yapma hobimiz var galiba. Bu tank da böyle şu an için. İsterseniz bu tarafa doğru geçelim. Geçelim.
Burada tanktan bahsedecek olursak 50-35-35 arkada bir 12 santim 13 santimlik bir arka sampımız var. Şu an Tunza 9004 koydum. Çekmiyor. Ne oldu? Ne zamandan beri çekmiyor? İçeri girdiğimizden beri. Hangi içe? Şurada. Buraya mı? Var. Bu var. Ya oynuyorum yarım saat. Ciddi mi? Vallahi ya. Şaka da. Abi şu yüzünü bir zoomlamak Bence istiyorum. de. Sen buna bir bak. Editte. Şuradan bir daha girelim ya. Ha bu odaya giriş misal. Ha iyi bari ben karidesi de çekmedin sandım. Evet, küçük bir teknik aksaklıktan dolayı devam ediyoruz. Şimdi bu odayımıza geldik. Karides tankımız devam ediyor. Çekiyoruz değil mi? Evet Kayıttayız. şu an çekiyoruz. Şu an Tamam. kayıttayız abi. Eminim kesin bilgi. Buradaki akvaryumum 40-25-25 gibi bir ölçü. Yıllardır kullandığım bir akvaryum. Vladimir karideslerim var. Dibinde gene parola, kripto türleri, pipo filtre. Yıllardır devam ediyor. Bu tanka hiçbir şey yapmıyorum aslında. Su değişikliği vesaire yapmıyorum. Batuhan'ın da eline sağlık. Gelmişken bir temizledi güzel fırçayla falan. Camları da temizlenmiş oldu. Kısmet bir dahaki çekim artık. Ama temizleyecek. bazı tanklarda o oluyor hakikaten. Tank ne kadar eskirse eskisin onun bir kimliği Evet. oluyor yani kullanıcısında. Aynen. Bu tank benim için öyle oldu. Bozamıyorum. Canlılar da çok sağlıklı. O yüzden dokunmak da istemiyorum. Araya giriyorum. Evet çekimlerimiz devam ediyor. Evet ikinci kez. İkinci kez versiyon 2. Tekrar. Burada bir Evet. yüz ifadesi falan geliyor. Evet. Çekimleri video record tuşuna basmayı unutan Batuhan arkadaşımız sayesinde tekrar çekiyoruz burayı. Evet tankın sol tarafında bir takım yemler vesaire görüyoruz. Evet, yemlerden bahsedeyim. Ben tüm balıklarımı çok çeşit yemle beslemeye özen gösteriyorum. Bu tuzlu suda da aynı. Hem bitkisel hem proteinsel şekilde besliyorum balıkları. Burada 4-5 çeşit var zaten. Her gün hangisi denk gelirse öyle atıyorum. Öyle özel şunu atayım bunu atayım değil de. Ama çeşitli yemlerle besliyoruz. Ve asıl diğer projemize geçelim. Hemen yanında zaten görüyorsunuz. 50-35-35 bir tankımız var. Yerden yüksekliği de hani kısa. Çünkü işte sandalyede otururken, burası benim ayrıca çalışma odam. Otururken yanımda olsun. İzleme yüksekliği olarak. Arkadan samplı bir akvaryum. 12-13 santim civarında bir samp var. Protein skimmer Tunze 9004. İşte kafa motorumuz hazır. Işığımız hazır. Onun dışında kayalarımız, Kaan arkadaşım sağ olsun. Kulaklarını da çınlatalım. Aslında akvaryumun tümünde onun emeği var. Onunla birlikte kurduk. Nasıl bir tank olacak abi bu? Bu LPS ve torch türü, sadece torch olabilir. Birkaç özel mushroom türü olabilir kumda. Belki kuma hiçbir şey koymayız. Ya da kuma bir tane brain tarzı bir güzel bir görsel bir mercan koymayı düşünüyorum. Bakalım kışa doğru yapacağız. Şimdiki hedefim ama kayayı alıp kayayı ana tankımın sampına koyup canlandırmak. İşte canlı kaya dedikleri aslında kayanın canlanması, bakteri tutması. En azından ön hazırlık olarak kayayı canlandıracağım. Daha sonra bir su değişimiyle bunun suyunu doldururum. Belki kısmet olursa onun çekimlerini de beraber Onun yapabiliriz. çekimlerinde aslında evet kurmaya karar verdikten sonra, zamanına karar verdikten sonra bir çağırırım. Birlikte gene hem kurulumunu yaparız hem videosunu çekeriz. Hem de keyifli bir muhabbet, güzel Benim bir için içerik de olur yani. evet güzel olur. Hobi şöyle güzel, hobi arkadaşlarla güzel. Hobi tek başına bence hobi değil. Zaten hobiden, Hobi arkadaşlarla güzel arkadaşlar. hobiden kazandığım en büyük kazancı benim Batuhan'dır hobinin. Eyvallah. Daha önce de zaten izlemişsindir. Bir salyangozla başlayan dostluğumuz, abi kardeşliğimiz. Yani hobi arkadaşlarla birlikte yapıldığında güzel. Yeri gelmişken arkadaşlar hemen sağ üstte çıkan linkten de Gökhan abiyle yaptığımız röportajı ve arkadaşlığımızın başlaması, beraber kurduğumuz üretimhane vesaire bir konulardan bahsettiğimiz içeriği de hemen izleyebilirsiniz. Tankımız da böyle. Onun dışında hemen Batuhan'ın arkasına dönerseniz bir tank daha var. Batuhan güzelce döndü. Bu tankı biraz plansız, programsız aldım ama bu tuzlu su tankı aslında ama amacım bunu da karides tankı yapmak. Güzel bir karides tankı yapabilirim ya da güzel bir planla teraryum belki sana gönderdiğim linkteki buna yapabilirsek onu yaparız. Şu an için bir planım yok. Tatlı su ağırlıklı bir planımız var. Ya Ama daha önceden yaptığımız iki şelaleli, şelaleli. akarsulu, mağaralı. sağ üstte. Aynen sağ üstte çıkan linkten ona da hemen tıklayabilirsiniz. Sağ üst nerede şu an karıştırdım ama. Bu tarz projelerde ciddi bir planlama süreci gerekiyor. Kesinlikle. Bu planlama sürecinden sonra ekipmanların hepsini hazırlayıp dekorasyon malzemelerinin hepsini hazırlayıp ondan Aynen. sonra girişmek lazım. Hatta çekim için bir deneme, bir antrenman bile yapmak gerekiyor. Çünkü gerçekten planlı gitmesi gereken
İşte kesip yapıştırıyorsun, motorun yeri çok önemli vesaire gibi konular var. Biz zaten önceki projeyi birkaç seferde çekmiştik. Tabii tek seferde çekemedik. Hatta kayaların yapıştırılması falan uzun sürdü. Ben kendim yapıştırdım vesaire böyle Aynen. şeyler yaptım. Bu tankta da öyle bir gelecek var ama. Tanka da yakışır gibi geliyor, bakalım. Deneyelim arkadaşlar, düşünelim. Kısa bir akvaryum evi turu attıktan sonra arkadaşlar döndük dolaştık. Yine büyük reef tankımızın yanına geldik. Gökhan abi tekrardan bugün bize vakit ayırdığın için ve evini açtığın için kendim ve izleyicilerim adına sana tekrardan teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ederim ziyaretiniz için ve çekimleriniz için. Bizlerle vakit geçirmek senin için bir keyif miydi? Tabii ki. Benim için de çok güzel oldu. Ya Niye gülüyorsun oğlum? I'm having fun man. Calm down, okay? Benim için de güzel bir anı oldu. Hem güzel çekimlerinizle birlikte bana da güzel fotoğraflar kalacak, anılar kalacak. Teşekkürler, elinize sağlık. Biz de çok teşekkür ederiz abi. Arkadaşlar umarım videoyu ve içeriği beğenmişsinizdir. Lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanala hala abone değilseniz abone olup... Ondan sonra bana sinirli diyorlar ya. Kanala hala abone değilseniz abone olup abone ol butonun yanındaki zil seçeneğini aktif hale getirerek kanalımıza destek olabilirsiniz. Aşağıda bulunan yorum kısmından bana veya Gökhan abiye gerek video ile ilgili gerek de videonun içerisindeki tanklarla ilgili aklınıza takılan her şeyi sorabilirsiniz. Umarım sizler için keyifli, doyurucu, bilgi dolu bir içerik olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.